Once again, once again, once again bantwana basekhaya sithatha lelithuba siyanibingelela futhi siyajabula kakhulu ukuthi uNkulunkulu usiqinile kusibusiso kakhulu ke ngobantwana bakaNkulunkulu kugqinwa inkosi yasezulwini. Namuhla lilanga lekuthandazela imvula. Umfundisi uRhadebe ekuseni enkonzweni yakhe lesiyaye siyithole bukhoma uyishito lendzaba. Siyambonga uNkulunkulu ngato tonke tipho lasipha tona. Sitawuthandaza bazalwane, part of our prayers this morning, this afternoon or evening, we will say that prayer because it's very important in communion with you. Let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Longcwele. Amen. Nkulunkulu Babe mninimandla onke, sithatha leli thuba sicela kutibongela Nkosi ngako konke lokuhle losendele kona. Asifanelekile ngempela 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 Nkosi, ngoba Nkosi izexo zethu Nkosi zininzi, ikakhulukati Nkosi uSathane langasibalela kona ngenxa Nkosi yekuqabanga, yekukhuluma, yekwenta nekungenti leli bekufanele ngabe sikwentile. Babe wethu lona mandla onke, phambi kwakho Nkosi silungisiswa ingadi yaJesu leyisenda semukeleke kwekuthi singemalungisa akho. Siyethandaza ke Nkosi Jesu nakulesikhathi lesi kwekuthi moya wakho eqiniso, umoya wemandla, umoya lolondoloza abantu bakho, umoya Nkosi lesifunde ngawo enqekwini yakho Philip kwekuthi Nkosi isahamba waye wayihlanganisa nemthenwa wase-Ethiopia la khona bekafunda khona encwadini yemprofethi Isaiah. Masinyane wayinyamalala wevakala sekuthi sokulenye indzawo. Babe, siyakubonga ke bantwana bakho labasebenza tirelessly, moving from one place to another with the purpose of furthering your gospel, oh Lord Jesus, in words and in action. We pray this time, oh God, even for those who care for others and who care for the environment. My God, we pray for the work of the ecology in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Father God, we bring everything to you. As yesterday we were celebrating the Holy Eucharist as the body of Christ, and we are being reminded that we meet together in the body of Christ, which is the fellowship of all believers. Even at this hour, oh God, we are meeting in the body of Jesus Christ through prayer and through eating from the word of God. Come now, Holy Spirit, and embrace us, and forget not those who are sick. Siyabonga Nkosi ngeshunyayelwa kwelivangeli. Siyeva Nkosi kwekuthi labagulako bayaphiliswa, baphume Nkosi basaliva nje linemandla Nkosi, libe nemandla ngemadvodza lamemete itolo laphayana kuLuke chapter 17 verse 11 to 19, bathi Nkosi awu sihawukele nalo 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 sifo lezi siphethe yebamemeta babuqadlwana. Wakhuluma nje live bakhona khona lapha athi hambani nothi bonakalisa abapristi. As they were walking and they were being cleansed. My God and my Father, we thank you kuyothi live lakho kulesinye isikhathi liyasifundisa ukuthi you don't even need to touch your people, but as your people they receive your word, they walk, and their walking is their cleansing. This, Lord, we pray in Jesus' mighty name. Amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatitfoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe kuliqala lethu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu, siyithethelele konke lesekwencile, usende sikonde ekhamba lokusha kude ligama lakho litwinyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele uthethelele tono tethu, usigcine ekuphileni lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Bengishito ke bazalwane nangiqala la kwekuthi namuhla lilanga again lekuthandazela imvula. Siyeva bayakhala emahlanzeni bathi kuyashisa yonke indzawo. Manje isikhathi semvula ukuthi uNkulunkulu asiphe yona. Uthi ke uNkulunkulu utawusipha masithandaza ngekukholwa noma yini lesiyiqela kuye. Nkulunkulu babe wethu losezulwini wethembisa wethembisa ngendvodzana yakho Jesu Kristu ukuthi bonke labafunisisa umbuso wakho kuqala nekulunga kwakho utawubapha konke labakudzinga lokudzingwa imitimba yabo lapha emhlabeni. Oh my God and my Father, sithumelele Nkosi uNkulunkulu mdali wethinto tonke imvula lenekuthula, imvula leyanele, imvula babe wethu lonamandla onke leyitawehlela emhlabeni. Sicela uNkulunkulu sikanye nalaba labalapha ku social media, sicele nebantu bakho bonke uNkulunkulu wethu lonamandla onke kude sithole titselo temhlaba tekusondla nekusiqinisa, sikudumise sikubonge umsa wakho njalo lo ubonakalisa kithi ngaye Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sitawuqhubeka singene etifundweni letimiselwe nalilanga lalamuhla le khona sitawuqala ngekufundza I'm sorry ngekufundza Mahubo 30. Where am I? I'm sorry. Yes, Mahubo 32 and 33. Mahubo 32 and 33. Mahubo 32 and 33. Ubusisiwe umuntu lothethelelwe tiphambuko takhe nalotono takhe tisitshekelwe. Ubusisiwe umuntu uNkulunkulu langambaleli tiphambuko takhe, lonenhlitiyo lete inkohliso. Nangingasivumi isono sami, ngitsangaliswa kutikhalela lilanga lonke, kuze kushaye ekhatsi emkantsheni. Imini nebusuku sandla sakho sasimatima etikwami, emandla ami oma njengokomisa kwasehlobo. Ngasivuma kuwe sono sami, angizange ngisifihle siphambuko sami. Ngathi ngiyawutivuma kuSimakadze tono tami. Wena walithethelela licala lesono sami. Ngakho-ke wonke longcwele uyawukuthandaza kuwe ngesikhathi usenekutholakala. Ngempela ngesikhathi emagagasi etinhlupheko adlondlobala angeke amkhukhule. Wena uyindzawo yami yekubhaxa, uyangiphephisa ekuhluphekeni. Ungisingathe ngetingoma tenkululeko. Simakadze utsi, Mine ngiyawukufundisa ngikukhombise indlela lokufanele kuhamba ngayo, ngikweluleke. Liso lami lingeke lisuke kuwe. Ningabi njengelihhashi nome umnyuzi, kona kungenakucondza kutsi mate kuqondiswe ngematomu. Lo mubi unekuhlupheka lokunyenti, kodwa lowo lowetsembele kuSimakadze uhlala alondvolotwe ngumsa wakhe. Jabulani kuSimakadze netsabe nine lenilungile, nijabule nonke nine leniqotho ngenhlitiyo. Yetsabani kuSimakadze nine lenilungile, ingoma yekudumisa ibafanele labaqotho. Simakadze mdumiseni ngetingubhu, nihlabele kuye ngehabhu lenetintsambo letilishumi. Mhlabeleleni ingoma lensha nidlale ngebuciko nimemete ngekujabula ngobe livi laSimakadze licondzile konke lakwentako kwetsembekile. Simakadze utsandza kulunga nebumsulwa, umhlaba ugcwele umusa waSimakadze. Emazulu entiwa ngelivi laSimakadze, nako konke lokukuwo kwentiwa ngemoya wemlomo wakhe. Emanti elwandle wawabutsela ndzawonye kwaba shangatsi uwagcwalisa embiteni. Wenta titiba netitibakati tetilwandle. Umhlaba wonke awesabe Simakadze, bonke labasemhlabeni abathuthumele embikwakhe. Ngobe wakhuluma kwenteka, wakhalima kwaba khona kwaba khona lutfo. Oh haleluya. Simakadze uchitha emacebo ebetive, ushabalalisa imicabango yebantfu. Emasu aSimakadze ayawuhlala emile kuze kube phakadze, nemicabango yakhe iyawuhlala imile kuto tonkhe titukulwane. Sibusisiwe leso sive lesiNkulunkulu waso kungusoma kuSimakadze, sive latikhetsele sona kutsi sibe lifa lakhe. Simakadze asezulwini uyabuka emhlabeni abone bonke bantu asesihlalweni sakhe sebukhosi ubukisisa bonke labahleti emhlabeni nguye lobumba tonke tinhlitiyo tabo abukisise tonke tento tabo kute kute inkosi lenqoba sitha ngoba eh inemabutho lamanyenti netiqhwaga nesichwaga asinqobi ngebunyenti bemandla aso lihashi lempi lingeke likukhulule noma lingaba nemandla lamakhulu lingeke likusindise empeleni liso lasimakadze likulabo labamesabako yebo labo labatsembe labatsemba umsa wakhe kutsi atewuwa atewukhulula umphefumulo wabo ekufeni aphilise eh, abaphilise endlaleni umphefumulo wethu wetsembele kuSimakadze yena ungumsiti wethu nelihawu lethu inhlitiyo yethu ijabula kuye ngoba setsembele egameni lakhe lelingcwele yebo Simakadze umusa wakho awe bese awusembese njengoba sethembele kuwe akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini amen Micah chapter 7 verse 1 to 7 noma Micah chapter 7 verse 1 to 7 Micah chapter 7 verse 1 to 7 Kude lithemba mina ngifana nemuntu lolambile lothole tihlahla tide titselo nemagelebisi kude emvinini onke emagelebisi kanye nemakhiwa lamnandzi bawakhe bawaqedza kude noma munye umuntu lowetsembekile losasele eveni kude lose thembe kude losethembekile kuNkulunkulu wonke umuntu ufunana nemathuba ekubulala wonke umuntu udingela udingelana newakubo bonke batincweti ekwenteni lokubi liphathimandla nebehluleli baxela kudizelwa umuntu lokhuluma umuntu lomkhulu uvele atshele labantu loko lakufunako bese babopha lisu ngisho labangcono babo nalabathembeke kakhulu kunabo bonke abanamsebenzi bafana nelukhula selifikile lilanga lapho uNkulunkulu ayawujezisa abantu njengobe vele abebaxwayisile ngebalinzi bakhe laba laba baprofeti kwamanje sebathithekile kwamanje sebathithekile ungamkholwa makhelwane wakho noma-ke ungamethembi umnganakho uwabhale emavi akho lowakhuluma ngisho nakumkakho lomtsandzako imbala kuletikhatsi emadvodza aphatsa emadvodzana aphatsa boyise njengetilima nemadvodzakati aphindzilitana nabonina bese kuthi bomakoti baphambane naboninatala yebo titsa temuntu bantu bemndeni wakhe kodwa mina ngitawe ngitakwetsembela kuSimakadze ngilindzele uNkulunkulu excuse me ngesibindzi ngobe nguye lotawungiphephisa uNkulunkulu wami utangiva siphela lapha sifundo eh sekuqala sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini eh ya Matthew chapter 10 verse 5 to 12 Matthew chapter 10 verse 5 to 15 Jesu wathuma lamadvodza labelishumi nambili. Wawayala wathi, Ningangeni eveni lebetive nasemtini yemaSamariya. Esikhundleni saloko hambani niyewufuna timvu letilahlekile leti sive sema-Israyeli. Hambani nishumayele nithi, umbuso welizulu sewusondzele. Philisani labagulako, nivuse labafile, niphilise emalephelo, nikhiphe emadimoni. Nemukeliswe ngesihle, ngako-ke nani phanini ngesihle. Ningayiphathi imali, negolide, nesiliva, nemasenti emakhikhini enu. Ningaphathi ngisho nemgodla wendlela wekucela eh nemabhantshi lamabili netiqathulo nentonga ngobe sisebenzi sifanelwe kudla kwaso. Naningena edolobheni nome emtini nibofuna umuntu lotimisele kunemukela bese nihlala naye nize nihambe kuleyo ndzawo. Naningena kulowo muti nibobabingelela. Nangabe bantu balowo muti banemukela, shiyani sibusiso senu sekuthula sihlale khona. Kodwa nangabe abanemukeli, sithatheni lesibusiso senu sibuyele kini. Kanti futhi nangabe anemukela nelivi lenu lingalale kanti futhi nanganemuke kanti futhi nangabe anemuke anemukelwa nelivi lenu lingalalelwa nibothi naniphuma kulelo dolobha nome umuti nithinzithe luthuli lwetinyawo tenu. Ngiqinisile ngithi kini kuyawuba ngcono eveni laseSodoma nelaseGomora ngelilanga lekwehlulela kunalowo muti. Siphela lapha sifundo sesibili. Ngiqela sijike emakethe sitawubuya masinyane.